အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့လေ့လာကြမယ် lesson 1.4 မှာ this that these those grammar အသုံးအနှုန်းတွေကိုလေ့လာကြမယ်ကျမတို့ this that these those ကိုဘယ်အချိန်မှာသုံးမလဲအနီးမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခု singular ကိုပြောမယ်ဆို these ကိုသုံးပြီးအနီးမှာရှိတဲ့တစ်ခုထက်ပိုတဲ့ပစ္စည်းအများကြီးကိုပြောမယ်ဆို these ကိုသုံးတယ် this bag these bags အဝေးမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခု singular ကိုပြောမယ်ဆို that ကိုသုံးပြီးအဝေးမှာရှိတဲ့တစ်ခုထက်ပိုတဲ့ပစ္စည်း plural ကိုပြောတဲ့အခါ those ကိုသုံးတယ် that bag those bags here is the exercise write this that these or those under the pictures belowပုံကိုကြည့်ပြီးတော့ပုံရဲ့အောက်မှာ this that these those တခုခုဖြည့်ပေးရမယ် number 1 ပုံကအဝေးမှာရှိတဲ့အိမ်နှစ်ခုဖြစ်လို့ those number 2 ပုံကအနီးမှာရှိတဲ့အိမ်တစ်ခုဖြစ်လို့ this number 3 ပုံကအဝေးမှာရှိတဲ့အိမ်တစ်ခုဖြစ်လို့ that number 4 ပုံကအနီးမှာရှိတဲ့အိမ်နှစ်ခုဖြစ်လို့these အခု listening lesson မှာ this that these those နဲ့ပတ်သက်တဲ့ recording တစ်ခုကိုနားထောင်ကြည့်အောင် listen to 3 conversations write the number of the conversation under the picture conversation 3 ခုကိုနားထောင်မယ်ပြီးတော့ပုံရဲ့အောက်မှာ1 2 3 အနံပါတ်လေးတွေရေးပေးရမယ် so let's listen Unit 1 Recording 6 1. Is this your bag? Yes, it is. Could you open it, please? What's the problem? This is the problem. That's my shampoo. Sorry, it's over 100 millilitres. Oh, sorry. Oh, I forgot. Have a good day. So conversation 1 is picture C ဘာလို့လဲဆိုတော့ back ရဲ့shampoo ရဲ့ကြားလိုက်တယ်စနာထောင်ကြည့်အောင် 2. Come through, please. Okay. Come over here, please. What's that in your pocket? Sorry, these are my keys. Okay, go ahead. conversation 2 က picture A ဘာလို့လဲဆိုတော့TTT မြည်တဲ့အတန်လေးတွေရဲ့ pocket ရဲ့ keys တွေရဲ့ကြားလိုက်လို့ so နောက်ဆုံး conversation ကိုစနာထောင်ကြည့်အောင် 3. Excuse me, those are my friend's bags. Can I... Sorry, that's my bag. The black one in your hand. No, this is my friend's. Look, my name's on it. It's mine. Oh, sorry, you're right. It's yours. conversation 3 is picture B so back here black one ရဲ့ကြားလိုက်လို့ teacher တို့ပိုင်ဆိုင်မှုကိုပြောတဲ့ possessive အကြောင်းကိုဆက်ကြည့်ရအောင်တစုံတစ်ယောက်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုကိုပြောမယ်ဆို apostrophe s ကိုသုံးတယ် Akira's bag Chris magazines the teacher's books Akira's bag လို့သုံးပေမဲ့ the bag က Akira လို့မသုံးအောင်ဘူးဆက်ပြီးတော့ possessive adjective နဲ့ possessive pronoun ကိုဆက်ကြည့်ရအောင် possessive adjective mine your တို့ရဲ့အနောက်မှာ noun နဲ့တွဲသုံးတယ် for example my mobile his name short answer မှာဆို possessive pronoun mine တို့ yours တို့ရဲ့နောက်မှာ noun တွဲမသုံးဘူး possessive pronoun ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်ထပ် noun ထပ်မလို့တော့ဘူး Is it Ben's mobile? No, it isn't Ben's. It's mine. Not it's mine mobile. ဒီဘကိုကြည့်အောင် possessive adjective it's my mobile is the same as it's mine. It's your pen is the same as it's yours.
It's his diary. It's his. It's her book. It's hers. It's our car. It's ours. It's their house. It's theirs. This is the end of the lesson. Thank you so much for your attention. See you.